Joto no phai kaham, akhe nrao joto no thaiha khupor ri ni hing ye ang no joto no phai mi sei. Laithanaima ang YouTube ni ang nrao no rimo dei khe ye tini yo pho no uchih miya wo new keha update ri ha. Akhe nrao joto no skang je sisao rihman bo panda wo no ha, bo video ang bano ha. Khe nrao joto nai tong di bo video no, YouTube new update keha kta ri yagmo, akhe je sinai belai sinai ha, arpho je siya khoron bo panda wo se ang bo video no bano mi sei. Nrao raisamo je paithaoh ya han jora nrao simchumung khe bo no nai tong di, khe phai di chini video no chung raisa. Ong khe bo new update keha phaimo ma khe, khnai ni ching yo ong ha na, khnai yo khe 28, khnai ni ching yo khe brouh bangma YouTube channel wo tini chung chini subscriber hide khe ye tongmo ha na, hoi ye tongmo subscriber bsa ha kaha abo number hoi ye tongmo ma, nung hoi ye tong di, je khe khe bo tong di, abo ma le khnai yo khe nuh nai ha, ong ha na khe. Nung jesuh nung hoi ye tong pho, abo no tini yo nung hoi ye tongmai ya ong nai, tma hing khe YouTuber. Tini yo brouh bangma hoi ye tong ou, aini pho se ang aini subscriber ang hoi ye tong ou. Abo ma no khnai ni ching yo khe phnuh nai ha, nung ang hoi ye tong pho abo no chung hoimai ya ong nai. Already Chrome bai khe chung hah ye chini YouTube ni dashboard wo thanng ye chung nai khe chung aro nuh ou. 28 ni ching yo khe abo chung subscriber number hide khe tongmo abo ma khulao ya nai hing ye sa ou na khe. Are mi tini yo chung abo no chung hoi ye tong pho ong ya, brouh bangma hoi ou, ang pho no hoi ye tong no, ang pho abo no taoh le hoimai si ya, tma hing khe YouTube brao company brao se abo no uchih joto no phnuh naima hing ye brao khe mi ha na. Hing khe abo le tma ni baoh ye brao khe phi, abo no pho ang nang joto no sa sai khna nai. Tma hing khe, abo khe brouh bangma YouTuber mmung tokto rao ni bai khe tini yo comments ri ou, comments ri ye rang rao saing ou hing ye khna ou, YouTuber tokto rao, ang nini channel no bodei khe promote khe ri nai, nung aini baoh ye nung bodei khe ma samung tang di hing ye bodei bodei khe brao thing yo rao ri nai, kma rao ri nai hing ye se brao no khupor ri ye bodei khe YouTuber mmung tokto khe ma bai, taoh kau kau wo aini ang tre bini YouTube ni mmung bai khe use khe ye, je keha kaham khe video bano nai rao thing yo message hoih ye bodei bodei khe brao no je ma suh kha kari ma kma ma lama hamya ma jila wo tinang mai ou hing ye khe mai ou. Ong ha na bini mmung wo ma jila bai khe tinang mai ou hing ye chung ye abo brao ni number rao pho, jodi se abo brao ni subscriber nuhmung khe, ong ha na number nuhmung khe, bini pho no sinai, abo le bo hangko se hing ye sinai nai hing ye brao abo no kaham khe khe choung se. Jodi se brao abo subscriber hide khe tong khe koi nuh ya le koi. Abo ba ye bini pho siya rao le brao le fill pho fill up nai se abo dei khe ong ba ye. Abo ba ye joto brouh sitou subscriber skang skang le joto se hide khe ou. Abo no taoh le hide pho khe ya mani, je nung khe ni choung tong pho se abo no khe bo khe bai ya nai. Tma hing khe taoh khe YouTube brao update khe tong ou. Ong khe Google AdSense no pho nrao thanng ye nai di. Miya ang pho no ang thanng ye nai ha. Aini sasu ang earn khemo ma abo pho ka ya. Tma hing khe brao update khe tong ou, abo no snam ye tong kau ha na. Are bo ye nrao joto no bo bai khe ma sirim se nrao joto ta kri di. Ni jesuh kmai sanai 10 phongthou, 5 phongthou, jesuh phongthou nung hide khe tongmo ma YouTuber kta rao ong ha na. Brao hide khe tongmo ma abo le joto taoh le phnuh pai nai sa ha, are mi khnai ni je ha na khe 28, khnai yo, tini khe 28 7, khnai khe 28 July ni ching yo khe abo no brao phnuh nai hing ye sa ou, are bo ye nrao joto no bo no sirim kau se nrao hoi ye tong pho abo le kma mi no ha hingmo ma ha na, nang yakgu rao le choungmai nai kma mi no ha, kma mi no phi thanng phi hing ye choungmai nai ong bai ye skang ching yo ang YouTube ni update ri ye tong se, nang no Kaubru bai srai srai khe ye. Nrao buskang pho bodei khe mai nai, YouTube ni update je phaimo ma ang nang no ri tong ou, ong khe bo update ma chung subscriber hide khemo ma chung khe mai ya thanai sa ha. Bo no nrao bo update no mai ye brekhe ma tong abo no kaham de hamya de nang bo video ni comment section no sa ye ri di. Ong khe te thaiha khe abo subscriber tokto rao, YouTuber tokto rao ni brao ni mmung bai khe brouh bangma kauphi samung ong ha na, abo no tangmo bo panda se abo no phnuh ou. Ong khe bo nrao nuhnai ro wo soi ye tongmo rao, borao no nang pore pho nai ou. Ong khe tini le bo suh no joto no khupor ma rimo, buskang wo pho ang tre keha video ang update ri khe nang joto no bo ye tui ye phai nai. Hing khe joto no phaing kaham ai khakchang ha. Hing khe nang joto no share khe di, je jon siyama rao tongmo khe khakchang ha joto.